Hey guys, I'm back with another video and I have 30 slimes. And which one is better? Is it this one? This one? Or this one? Hija, This one's a really cool. yo nunca estoy en tus videos, ¿puedo estar en una? ¿Qué? Que si puedo estar en un video, porque nunca estoy en un video. ¿Por qué? Porque me gusta. Ok. Ok, el primero se llama Barrel o Lime. No, barrel slime. ¿Qué? Parece algo. Mamá. ¿Dónde estás? Siempre veo tus videos ahí, ¿ves? Y yo veo que está haciendo así, con una burbuja y quién sabe qué. También todo me gusta. Vamos con otra, ¿no? ¿Sí? Number 2. La otra que escogí es esta verdecita, azul, yo no sé. Ay, pero está bien duro. Mamá, porque necesita eso. Oh, ¿lo pongo? Sí, un poco nada más, mamá. Me dice cuándo, mija. Ok. Ya, ma, ya, exageras. Ay, entonces quiero algo mezclo. Sí, con tus manos como así. Ay, se hizo más. Mejor, ¿verdad? And guys, if you guys want to fix your slime like those, just put that baby lotion. Thank you. Any kind. So, esto es después que pones esta crema. ¿Cuál crema? ¿Esta? Sí. Sí. Esta. Entonces, baby lotion. Entonces, Entonces, vamos con otra, ¿no? sí. Last but not least, number 3. Entonces, la última es esta. Entonces, está como blanco, rosada. Sí, como rosadita. Pero mira, burbujas. ¡Ay, todavía tengo slime! Dios mío, Jesús bendito. ¿Qué pasó, mija? Slime. Esto no le ponemos esto, ¿verdad? Si quieres. Ok, Solo en esos, mamá. ¿qué? Para mí, solo esos. For you guys choose whatever slimes you want, but make sure it's not like barrel slimes. Mami, ¿y cómo se hace el swirl? ¿El qué? La cosa es así. Ok. Solo agarras así, mira como lo estoy haciendo así, ajá. Luego le haces una vuelta así. Así. Ujú, Sí. ujú, ujú. ¿Ya? Ya, hiciste. ¡Ah! Está echando unos peditos. Ajá. Sí. Ok. Creo que ya, ¿verdad? Sí.